Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Makueni Mũwandu Rose Museo na mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩmaleana na mwĩao wa President Ruto wa kũleana na maandamano, makĩweta kana katiba nĩkanengete ene nthĩ ma Kenya ũthasyo wa kũandamana kũleana na maũndũ ala mate kũendany'a na wendi woo. Maineena isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩsu, Kimilu na Rose Museo nĩmakũlya vandũ va Ruto kũkũna mũũngũ maandamano, aĩlĩte kũmanenga ala mekũandamana ũseseei, kũmasianĩa na mbũlĩli ila ilikĩlĩĩlaa iyenda kũya kana kwananga malĩ ya ene nthĩ. Jacob Kyalo ena maũvoo. Mũwandu Rose Museo aineenea kĩsionĩ kya Kĩlome ĩvindanĩ yĩla ũkũnenganae matangi 100 ma kĩw'ũ kwĩ ikundi sya amwaitũ kuma kĩsionĩ kyu, kuma kwĩ kĩnandũ kya NGAAF, nĩwaweta kana kwĩsĩla katibanĩ ka nthĩ ya Kenya ka 2010 nĩkanenganĩte ũthasyo wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano ĩla mavinyĩĩwa nĩ selekalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmantha aki syoo. Hiyo siyo sawa. Nataka kumkosoa kwa sababu katiba inakubalia kila mwananchi kuweza kuandamana. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kaiti Joshua Kimilu aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ĩsũvya ũla wĩ Kĩlungu kavindanĩ kala ũkũnenganae mbasi ya sukulu, nĩwaweta kana ene nthĩ mena ũthasyo wa kĩkatiba kũtetea mavata moo kavinda kala mavinyĩĩwa nĩ selekalĩ. Gen Z wako na huru na wako na haki ya kufanya maandamano, na kwa sababu watu wao wameuliwa, vijana waliuliwa, I support the Gen Z what they are doing, na they have the right to do it, na hakuna mtu anaweza zuia hiyo maandamano hii, kwa sababu wako na haki, katiba inawaruhusu. Kimilu aikwata mbau ũneeni wa Mwandu Rose wa kwenda maovisaa ma volisi methĩawa mainengana ũseseei kwĩ ene nthĩ kavindanĩ kala matwaĩĩsye maandamano. Nĩwatũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kwĩthĩwa maitũmĩa vinya mwingĩ kavindanĩ kala ene nthĩ methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Vipengele kadha wa kadha zile ambao zinaendelea na kufinyilia mwananchi, kama ile tulikuwa tunaongea kuhusu, ukiendelea na kuongeza ushuru katika transaction. Hiyo tumejaribu kupiga kelele, wakaendelea, wakatoa, wakapunguza, lakini bado iko na nini, itaendelea na kuwa na effect kwa sababu itafanya mambo bado ipande juu. Kavindanĩ kau ĩngĩ, Kimilu nĩwavikie kũtũla mũtĩ ambunge anyanya ala manavĩtũkĩthye mbanjeti ya mwaka wa 2026, 2027, kwa kĩla ũkũweta kana tevinyĩĩe mwene nthĩ wa nthĩ. Tumeona vile serikali inaendelea na kutufinyilia. Finance bill tumejaribu, lakini kwa sababu tumeona vile executive wamejaribu kunyakua bunge la kitaifa, kwa sababu tunaona watu ambao wanaona finance bill ni mbaya, lakini wanajaribu. Sisi tumepigania tukasema no, na tutaendelea na kusema no, kwa sababu tunajua hii finance bill imepita, itaendelea na kuumiza mwananchi. Tunaomba tuulize Wakenya wote, vile mnaona mambo imeharibika, tumefinyiliwa, tuone vile tunashikilia mtoto wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Stephen Musyoka, nakuuliza, ukikuwa rais, kitu ya kwanza uangalie maisha ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu watu wanaumia, wazazi hawana school fees, wazazi hawana chakula, watu wanalia, na ni shida ile imeletwa na hii serikali. Kwa hivyo tutaendelea na kusimama na wananchi, tutaendelea na kuongea, na tutaendelea na kupaza sauti, tuone ya kwamba mwananchi wa kawaida akipata usaidizi. Kuma vaa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ĩsũvya, ũla wĩ Kĩlungu kĩlionĩ mbunge kya Kaiti, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo.